Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli ore. Hóbor hábor tulódde bái enadde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnor jazaye khair de mor bái. Hás gorí mastor bái ene oinno oinno zubanor hóbor ore nizor Rohingya koumi media zuban loi buzai dódde yiánor maze benta cúkuriya bái endor. Allah subhanahu wa taala bekkúnor jazaye khair de mor bái. Yar bade yián to ekkán Borma zubanor ekkán hóbor. Añí yián buzai dibar agottú bái endore duiyor hotá hoi táki onora ekkán cúndor gorí buzi fariban. Yián óilde decor bútoror hóbor. Pidwin didin hó. Pidwin didin mani decor bútoror hóbor. Hóbor yiánor agency nam óilde Mima Alin hó. Mima Alin. Ziba hóbor yián tulle, ibar agency, ibar nam óilde Mima Alin. Endilla kemu asé, endilla dhoilla bodilla aró asé. Te yián buzai dibar agottú bái endore duiyor hotá hoi bái ekkán cúndor gorí buzi fariban. Rohingya koum hoó de ibare Arkanor zominottú military zalem hókumote genocide gorí ore de asé, Bangladecor zominor maze aijja dhekka mari haçi mari duñrai diyé de aijja 6 bosór soler. Rohingyaye forikai dibo ni ore de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze, United Nation óite, ICC óite, ICJ óite, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze Rohingya koum forikai dibo ni ore Min Aung Hlaing genocider ítalla case goijjé. Edde hoto case soler. Dekór onora. ICJ maze tin misil maze dui misil házir óiye, tokriban ek misil házir no óiye. Almuhim to, ehón Rohingya koum óilde genocide or case or de asé forikai di, asami óiye de Min Aung Hlaing. Sai ya. Asami óiye de Min Aung Hlaing. Tóile case soler, solok. Duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze case soler. Tóile ehón Arkan hoó de yián zettót maze Min Aung Hlaing or hátottú neli zaibarottú óiye, Mog bagi de asé, Mog ókkole de asé, Min Aung Hlaing loi mili, military hókumot loi mili ore, dháwtu Rohingyare genocide goijjé. Hé, Mog udda mili, asá así de Mog, Min Aung Hlaing or hókumot accíl hísabe, tará to power accíl hísabe, e military hókumotor loiyóre de asé, Moge Rohingyare dháwtu genocide goijjé. Genocide gorí zettót maze Rohingyare sáf gorí félaiye Moge ine. Moge de goijjé de ekkán moksod loiyóre goijjé. Ítarar plan ibá aijjar plan no. Ibá beci derir plan, añí yar agor message maze hoiyí onorare. Ibá Mogor ibá plan beci derir plan. Yá kamiyabi de ítara. Military hókumot hísabe, Borma hókumot hísabe, Borma hókumotore, military hókumotore hátot loi Moge de asé, agirottú Rohingyare de asé, tará genocide goijjé, goráiye, tará zettót maze Rohingyare haçi mari duñrai diyé, decóttu nelai félaiye, yián maze kamiyab óiye, emotto tará ze moksode tará Arkanottú Rohingyare duñraiye, moksod yián fura gorá no forer. Ítarar moksod de hono bana sirif Rohingyare haçi mari duñron yián no. Ítarar moksod óilde Rohingyare haçi mariyóre military hókumotor fúañti mili Rohingyare genocide gorí bade decót duniyaittú furai félai bade, decóttu hókottu hát dui félai, Arkanot añára alok guli félai. Ítara main moksod óilde yián. Te emotto Rohingyare de nelai félaiye, emotto Arkanore alok gorá no forer. Ehón to Mog loiyóre military loi baijjé. Moge ze moksode military diyóre Rohingyare genocide goráiye, tarar moksod hásil gorí loi emotto Arkanore alok gorá forer hísabe Mog loi military loi baijjé dekór onora. Baijjé de endilla baijjé de Min Aung Hlaing ottú de asé Arkanottú hát dui ore daibarottú óiye. Buijjó né, Min Aung Hlaing ottú Arkanor zominottú hát dui ore daibarottú óiye. Te dekér de ítattú Arkanor zominottú dá foribó. Te Min Aung Hlaing ekkána gorí ehón musibottú basibálla. Honó Rohingyare bálai goríbálla no, ó Rohingya ókkol, bekum no boinno. Rohingyare bálai goríbálla no. Rohingyattu hók hári loi de yián dibálla, wafes dibálla no. Rohingya gom gorí uciyar zogói. Min Aung Hlaing musibottú basibálla, edde hottú Mog bagiye dec hári loi forer, Arkan hári loi forer, ar edde hottú genocide or case. Tháikki ói giyói Min Aung Hlaing ya, buijjó né? Tóile íte duniyattú mani azad faibálla, hóñc ói faibálla buli, kessú raha faibálla. Íte ki hoó de Min Aung Hlaing e? Hoó de Rohingyar fuain aiyó, Rohingyar fuain no hoór. Muslim ókkol aiyó, Arkanor fuain, Musolmanor fuain ókkol aiyó, military golo. Hé, PUCG maze golo, tuáñra añárar decor maze beci deri óite añárar fúañti táko de tolla, dec iyanor maze tuáñra táko de tolla, tuñí añárar fúañti sáñt do. Rohingyar fuain zoi ano, inkar gorer, dóri dóri loi zargói. Bihamu ókkol aiyóre rizabade listi gorer de fún or onora. Loi zai loi zai dóri dóri training der. Hotá yián out ói giyé goi. Decor bútore no táke, out ói giyé goi. Toi out óiye de óiye, hoçé foijjonto foóñiccé yián? United Nation ot, ICC court ot, ICJ court ot maze foóñiccé. Ó Rohingya ókkol, bekum no boinno. Gom gorí lira gorí sógoi, hotá hoi de. Mamela yián. Min Aung Hlaing Rohingyar fuaindore bola zori military gola training de hín ICC óite, ICJ óite eçe eçe foóñiccé goi. Foóñiccé ar eçe uttú pressure foijjé Min Aung Hlaing or uore. Min Aung Hlaing edde hottú Rohingyare genocide goijjé de yá ekkánar case soler. Ar edde hottú Ruáingga óiye de fórika di, Min Aung Hlaing olla case goijjé, genocide or case. Íte asami, uggúa fórika dire, tolla insáf goijjé de, eggúa fórika dire dóriyore abbar de asé, tuáñra decísta banaiyum, añárar mate saá dó military golaiyum, hoódde yián ekkán, arekkán crime yián. Genocide goijjé de yián ekkán crime, yián arekkán crime. Ín Min Aung Hlaing hoi fare. Íte ín sur gorí goijjíl de. Buijjó né? Min Aung Hlaing ín sur gorí Ruáinggáre dúka dibolla, tai musibotottú basibólla, edda hottú Mog bagi dec loi féler, ar edda hottú de asé ICC court or mamela hóñsaibolla, íte de asé muúmikká tattú uçá foribó ICC r maze, tóile íte ekkán documents óibolla uçí fare fán, ziín provisional measure hoiyóre fúna dil, fañs sán ekkán aiccá loi, ekkán no mane, toi yián mani de yián or sobut loi íte, ICJ court or maze uçí fare fán ekkán sobut loi, e bafe, hé moksod yián loi de ekkán sobut monibo, ar edda hottú de asé Mog bagi ókkole dec hári loi féler, Arkan hári loi féler de, yiáno Ruáingga yunit de hál goijjum. Ein hodún moksod loi íte ham yián goijjíl de. Min Aung Hlaing, buijjó né? Zettót maze ICC court ottu, ICJ court ottu maze tokriban pressure foijjé. Tui hodún asami, tui asami. Ruáingga hín fórika di, ehón tor case or fórika di, tui Ruáingga. Arkan ehón Ruáinggar hók, Ruáinggar átot ehón. Mog bagi 100 moto, 1000 moto hári loi goi. Ede Mog bagir kissú nai, kiyá no zair? Ó Ruáingga bekkún do buinno. Mog bagir añárattú fodda no, Mogottú añárar fodda no foribo de. Party yián añí abbar hoiyum. Tóile Arkanor girós honnúa ehón? Kanun hísabe teyá uin honnúa hoi fare né? Ruáingga, Ruáingga Arkanor fórika dibo ni, Min Aung Hlaing military hókumotolla case goijjé hoçé duniyar family court or maze. Buijjó né? Tóile endilla hodún fórika dire, tui genocide goijjós, case ó soler, ar moto tui musibot baijjós ar, ítara de asé military loi ítara hone decísta no buli tui elan goijjós, tui abbar military loi bela buli ítara dawot dor. Yián ekkán arekkán crime en hoiyóre de maze pressure foijjé, íte ki hoó dóijje só ya. Ede ki likké só, ebar aiyé de yiánor mani. Myanmar Link hoó de yiánottú hóbor hábor yiánottú ki likké só. Arkanor Bangali ókkolore decór pisú zaigar maze gola fori buli hoóre ziín ekkán hóbor ekkán soler. Buijjó né? Yiánore Arkanor hókumot, zena Mog hókumot asé, Mogor parliament ottú hoó de iín bilkul misá hotá, iín bilkul lúwa yián de asé, sóiyi no hotá yián. Bangali ókkolore military hókumot asé, military golar hoó de yián hoó de bilkul sóiyi no, yián golot hotá, iín Bangali ókkol. Hone hoó de Arkanor Mogor parliament ottú yián hóbor yián hoiyé de. Hotá buijjó né báiye? Tóile íte dukabaz né náki dagabaz? Íte ki sóiyi Ruáinggare hók dibálla gorédde, náki tar moksód hásel goríbolla gorédde? Yián ó Ruáingga ókkol, ehón to buzí faijjó. Ehón to buzí faijjó, buijjó né? Ehón buzí faijjó né? Ruáinggare yar age Bengali, Bengali, Bengali hoite hoite agottú musibot baijjé de asé, Musolman, Musolman hoó dóijje, Muslim, Muslim hoó dóijje. Musolman hoibar fúañti fúañti tuáñrare nenganda gatto gorí diyum. Añárar fúañti fisé golo. En gorí dóri dóri loizar, training der, military golar. Híin loi bout Ruáingga ókkol nadder kúciye fundó zuri nari gorí dilo asé. Aijja zetór maze pressure foijjé, hé, Kula Tamagar torfóttu, United Nation or torfóttu, ICC torfóttu, ICJ torfóttu, aijja ki hoó só? Hoó de híin misá hotá, híin Bangali, iyó, baki yó Bangali, ehóno Bangali. Ítarare military golar hoó de yián lúwa no hotá, yián misá hotá, yián bilkul misá hotá. Fúinno né, deikkó né, ó Ruáingga ókkol fúinno né de, e zalem, íte honódino Ruáinggar bálai goríbo né, bazi ókkol dehón né. Ín sur goríyore duniyai hoói no fare fán. Kiyólla íte Ruáinggar genocide goijjé hoó de, yián hoó de dhoóñr crime, yián hoó de íte genocide or asami. Ehón Ruáingga fórika di. Ar ekká hoó amottu hodin tar dec uiththé no hoite officially elan gorí baade. Hé, musibot baijjé de asé, aijja military gola tuáñra edé somot táikko de, dekó de, tolla military gola, fisé gola hoó de yián, yián arekkán crime. Yián arekkán crime. Íte hoói fare, yiánor case óibo. Yiánor case, ítar file maze yiáno zoma óibo. Íte hoói fare, case aró sokto ói zaibo goi. Te íte yá ki hoó dóijje, hoó de híin Bangali hoó de hotá híin misá hotá. Añí ítarar honódino military no loi, no loiró. Hotá híin golot hotá, híin misá hotá híin. Ó Ruáingga ókkol fúinno né ebar? Tuáñra zar uore borosa goijjó, zare biccác gorór, genocider Min Aung Hlaing ore, e Mogore, híin yá ki hoó dóijje só. Tarár uore tuáñra pressure foijjé, yá ki hoó dóijje só, de Bangali giyé de deikkó né? Lekin íte honó Ruáinggar fuain no de dóri dóri loi zaiyóre training diya faibo, ó de tarár moksód hásel goráibo. Kiyólla íte hókumot, ítarar hókumot no mani no faribá, direct ói faribá de decóttu. Buijjó né? Dóri dóri loi zaiyóre, ó de ítarar moksód fura goríbo. Duniyare misá hotá hoibo de, íte kiyólla íte misá hotá hoi adot. Min Aung Hlaing ottu hotá buijjó né? Ó Ruáingga ókkol, ehón to buzí faijjó. Yiánor maze añí ekkán mocwara diyum de, ó Ruáingga nojuwan ókkol, decór bútore asó, baáre asó. Zalemottú honó hári no faribá, íte hókumot. Buijjó né? Duniyai ecó diya goilleyó, uggúa kotol goilleyó ódode fáñci, uggúa insánore kotol goilleyó fáñci, fura Ruáingga koumore kotol goilleyó ódode ítalla fáñci aibó de. Kuthor faisala mozin, buijjó né? Deri óileyó. Lekin íte Ruáinggare honódino bálai no goríbo. Ítar moksód hásel goríbolla íte goijjíl de, akérotte hákikot neeli giyói. Ítarar asoliyot neeli aigiyói sóiya. Buijjó né? Bangali ókkol, iín Bangali ókkol ítarare añí militari loi hoóide iín bilkúl misá hotá. Iín oinnolla óidde no fare, en hoódde. Hotá buijjó né? Óde óde Bangalit giyói. Tóile añí fura Rohingya koumor noujuwan ókkol zará decór bútore asé, baáre asé, ó báiyain. Militari íte hókumot hísabe ítattú honó hári no faribá. Ekkán rasta asé, yar age yó hoilam, ehóno hoóidde. Decór bútore Rohingyar hókor jomat asé. Añárattú kúliyore hoó foredde yá. Kiyólla hoóidde hál niyar rasta yían baade ar no dekídde. Dáiyo no faribá decóttu. Bangladece enti border tight gorí félaiye. Aiyó no faribá. Decór bútore táileó zalomottú hári no faribá. Ekkán rasta asé de yían ki zano né? Decór bútore hókor jomat asé. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre Arkanor zominor maze ítara juddojohod gorédde, nizor hókolla self defense gorédde, self defense gorédde tonzim, íbar maze zaiyóre join ógoi. Héçe zaiyóre lettú goríyore nizor hókolla bóli loro. Nize nizore nize kakuyi goríbolla, nize nize self defense goríbolla. Onora kucíc goró, bazi ókkol ítara lettú goríyore. Yían óilde jan basibar torika yó, hók loibar torika yó, goijjé de zulumor bodola loibar torika yó. Yían sóiyi rasta dekí de, honókka rasta no dekír ar. Arekbar hoóir, ó Rohingya noujuwan ókkol decór bútore asó, baáre asó, onora ei zalemor zulumottu basibálla decór bútore asé de hókor jomator loi lettú goríyore nizor hókolla bóli juddojohod goró, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.